Aprangsi Birda Tepi Arjuing Tha. Karbi Anglong pen Hojai district lockdown apora hut telong pen joy joy ke kapa birta ke long pen Kheroni police atum telong ke nepdam. Nagaland pen kacong dara bihari tumaphan panbari long ke khang. Prilo Theso LP School kitun ke danga hemarlo bongkru eso ke long. Han la pen katiki pen ke longa hormu ke bang khang long le pusich Assam Chief Secretary Ningje. Bharat angkang lockdown kang haba pora hut Halloween adim kaching thang dam atum sai jok je inglong ar lok lang roi lang jeng anta keng pen hat nang koklo bangso pora hut West Karbi Anglong Kheroni Police Station arlo kedo sildubi ahithi akung kedo kopili alang roi along joy pen West Karbi Anglong district pen Hojai district inut bang hinamuni atumaphan telong pen KPK ponchong hubom Hua Birtalong si Kheroni Police Station OC alam toy ateng pen jengkha petrol bos abitung atum pen adimaklong an palidam pen bangso atelong nep dun si chipari deng pon jengkha pen pobitro kathar lapen Rasing Teron News Fast Karbi Anglong. Lockdown ke phapona hut ke cholong le ki sungara tumaphan puaning ke mepen 9 number Amreng constituency VDC chairman Barim Lachit Terang lapen achor kawerong pipi alang lituma methanga kia dat pen kiduk ki sungarat muthade B ihin langso lapen taseng pangrumpet rong kliarat ke cholong le ki sunga tumaphan sang puruyate dali sabun jangtu ingti hui alang litum pen pipa jerpon Kiduk kisunga hut lapuson nilitum rong aradapan nang kirapon tek apot terang asang hua tumapan ningkang sam kecuro pajirpon. BDC chairman Barim terang asang hua hin pen rong arat kedo anapan bangso keso pen kacing raipon tek jiapan kedo ketak kacipang tir lapen metang ahem kecedo ve jiapan chuning ripon. Wotat langso pen rajen ronghang News Fast Karbi Anglong. Patu mining we monsing timung atum penanso bahini ahem bi ing bodet pukacirida mahut kitun kedang ahem ingkir krang teklong si arlo si bilut jok bong pu kardiga hut si ha arlo e jona bong pruya so pan teklok amat kai bong pen barchek karjulong atengke komat nia sikari atum api aphan ke pathilo da jok si bangso bong pruiso kang chira joine si prungjo prungjam lo bon pu honteme lapen birta kirip dun long apora hut anke forest atum aphan pidun delang pusi perangke aphan nang thandun Kheroni pen Rasing Teron News Fast Karbi Anglong. Patum yarni kang sama por hut Karbi Farmer Association na hin pen men meji mukhi marong asora phan ari pen tikibek apruya thike chengsi don phoke patum phan iron pon pangcheng bang sofi rong along kaprek adim ta keron dam je phan kachesik dokusi kongchun bang ronjit inghi pen pherang kia tung karjuda mahut nang thandun Kheroni jengkha pen Rasing Teron lapen povitro kathar News Fast Karbi Anglong. COVID-19 akeso abor pen national lockdown kangkir ke pha ajok Nagaland along Bihar pen amunit bihari atum kachongdat atum aphat naga atum nangki plung et ajok bang trok sikep so se amunit atum pini train towar soding wang pensi panbari along VDP atum ke khangdun latum aphat nonamat police atum pen Karju lapen latumaphan medical test that apisi laso api administration atum pensi klempon thu poputa pachinipon sondon terang report News Fast Karbi Anglong. Perangke long kacerap dun atumaphan jesimet masin men pen cenglok pepara long kacerap dun so atumaphan deputy commissioner hin pen sanglen kep lapen jang thu hai hui pini dipukla palong disiari deng kapajir pinpur me perangke atum methanga hemaphan sangkiri cibikoksi Rada Farman kapacetak dun mate service ki piduna joini kisung doku Jini si deputy commissioner ahin penduk dera tumaphan ingwaisi han keron kepajer pon sita hong kedam mate working journalist atumaphan an kepi pon pe 14 number Korkanthi constituency angkang phongbirik kiching rongpi arong edon vet ahem chokomar keklem Moniram rongphar Mishan rongphar Rodna Hansepi, Mondli Rongparpi, Songjalin Rongparpi atum, Methang atangka pen don paroi sira doni kidu ke plang plak Philippine pen, Sanghan kerondam, alang litum methang kiching rongpi arong, Din kro arong, Kandura bostiara aphan ron pon, Hapu, FP shop atum penta, Dok Moka, Samtaro, Dok biso phangcho arong pen, Rong Thom arong ta sang ron pon, Dok Moka pen long kiram teron, News Fast Karbi Anglong. Korkanthi সমষ্টিত কিচিং ৰংপি গাঁৱত
MSC সমষ্টিৰ কিচিং ৰংপি গাঁৱত লংকি ৰংফাৰৰ পৰিয়াল 5 জনকৈ চাকৰি কৰাত আছে। সেই মৰ্মে তেখেতলোকৰ নামটো কি আছিলে? তেখেতসকলৰ নামটো মুনিৰাম ৰংফাৰ আৰু নিশান ৰংফাৰ, সংজালিন ৰংফাৰ পি। আমাৰ ভাই বোৱাৰী দুজন আছে, এজন নাম হ'ল ৰত্না হাংচিপি, আনজনী হ'ল মনলি ৰংহাংপি। একেলগে 8 জনক খাদ্য সামগ্ৰী বিতৰণ। বৰ্তমানলৈকে 103খন গাঁৱত 2 পৰিয়ালক আৰু আপোনালোকে কি বিতৰণ কৰিছে? আমি দাইল, আলু, পিঁয়াজ। Det arlo COVID-19 case of work khang thek Japan Ministry of Home Affairs pen kedam tang jang mini phai krepli arni puthot kapang dak guidelines ateng pen jang mini phai koi arni pen agriculture pen horticulture scheme amokha kaike ateng si cyclem nangji pusi akimia guidelines along jongdun laso ateng pachun pen asam arlo han la pen kaprek katiki ahormu kelong ahormu kapador pluk Japan Disaster Management Act 2005 State Executive Committee a chairperson pen District 3 a Deputy Commissioner atum kapin khat ke han la pen katiki a hormu kelong kebang along bangso han toward holo a District 3 along ta han la pen katiki a hormu kelong kebang agaria phan khanglong le containment zone along la hayagari kilut la pen ke barahot Ministry of Home Affairs la pen State Health Department atum pachini lapen guidelines ki piateng pen si claim nang jipusi Assam Chief Secretary Kumar Sanjay Krishna pen pacetak dongka mukam pen Kumol Kathar News Fast Karbianglong Kolonga Tour Air Mazodar LP School along Thanbang Premson Bay Lapen KSC Hamren Regional Committee atum Chelangsi Kolonga Karbi Rong Supi number 1 Rong Hanga Rong along Don Phokep Sosiara Rapan Non Kisunga Porahut Sanghan Jangtu Sabun Kerap Pajirpon Kevang Jiarni Sitame Ronpon Tuji Pusi Hapu Thanbang Premson Bay Ningjepon Lapen KSC Hamren Regional Committee Pachethang Chunbang Humson Teron Sitame Nilitum Arniwang Sitame Along Kaprek Arong Along Gron Bom Luplasi Ilitum Kisungahut Kacherap Vegnangjia Por Lupusi Ningje Dongka Mukam Pen Komol Kathar News Fast Karbianglong Binia berta lang si pajudlo domain hakme kardom.